Fúna zone Trump maze bekkúne kula hale háñtto bom maijje. En babe bombari gorer, héçe ki fara buli no sar, thoror kiyang no sar, iskul no sar. Dóra ibár maze militari hókumot asé, Mog bagire saf gori Arkanot nela felaibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zalem militari hókumote Miyau Kiyauto Fúna Zone ar hé yar atrafor maze zalem militari hókumote asé hawai hamla goijje buli zana giyé. Mani plane loiyóre, fighter plane loiyóre bombari goijje buli zana giyé, en hoó. Hoçé hoçé Miyau Kiyauto andase Fúna Zone hoó de e elaka hín ot de ere atrafor maze, buijjó né? Bisoto ar leké de aijja beinna 10 bazi 3 minit óiye de tunor maze Miyau Kiyauto hoó de, Miyau adde Kiyauto, mani endilla hokkán zagar maze de asé, duwa bom maijje. Baade zaiyóre, beinna 10 bazi 10 minit ódde tunor maze de asé, Fúna Zone maze zaiyóre maijje. Ar Fúna Zone etrafor maze bekkúne kula hale háñtto bom maijje en hoór. Háñtto bom maijje en hoór, buijjó né? Yar bisoto leké de Miyau adde Kiyau Sepiyan hoó de, hínor, mani etrafor maze. Ere yó bombari ókkol goijje en hoó de, ere bombari goijje buli zana giyé en hoó de, buijjó né? Te kula hale hóbor óile, militari hókumote yar age zendilla hoilam, añí goto hailla yó onorare hóboror maze hoilam de asé. Militari hókumote endilla babe Arkanor maze de asé, operation salar. Kiyauto óite, Miyau óite, endilla Fúna Zone óite, Mao óite, endilla Aikka óite, Maondo foijjonto. Ítara de asé operation sala cúru goijje militari hókumote. En babe bombari gorer, héçe ki fara buli no sar, mani thoror kiyang no sar, iskul no sar, e bombari gorer de Mog bagir uore, buijjó né? Mog bagi ókkolor gáñthi goto hailla hóbor mi uçáiye de sóu gola félaiye militari hókumote. Te ere ar hóbor iyanor maze hoilde, mani muchakin, ankorib budin hoto maribo. Te ei militari hókumote zendilla hoil, yar age hoó de héndilla operation saladde Arkanor maze, en beci beci bombari ókkol gorer Mog bagir uore, buzón né? Te ei ya cúru goijje de ya de asé, hoó de ere Maondo hoto maribo, budin hoto maribo, buzón né? Te iba, dóra ibar maze militari hókumote asé, Mog bagire saf gori Arkanot nela felaibo. Ei militari hókumote yar age elan goijje, Miyau Lange nize baze, onora fúinno, añí yar age torjoma gori dilam de asé. Tuáñra hátiyar dóijje de, accá madamma ókkol. Hátiyar dóijje de, accá madamma ókkol. Hátiyar dóriyóre siyasi mosola inore hal gori no fariba honodin. Tuáñra aiyó, siyasi mosola inore siyasotor farar maze zaiyóre hal gora foribo. Tuáñra aiyó. Ar hátiyar dóriyóre honodinó tuáñra mosola iyan hal gori no fariba. En hoiye, buijjó né, en hoiye elan goijje de asé. Toi hé babe yad asé, yad de militari hókumote operation saladde. En maramari yó Mog bagir héçe hábo uddú no táibo. Saiya uddú no tákibo, Mog bagir hé maribo. Bana sirif Arkanot no. Oinno oinno elaka zeçé zeçé hátiyar ze party ókkole de asé, zaga ókkol kobza gori gori raikké, ín bekkúne maribo. Buzón né, aró ukkiya zaga ín elakar maze, Kicing elakar maze, Kicing elakar maze héçe aró beci beci maijje, yar age maijje, ehóno marer. Te ehón dóijje de Arkanor maze, buijjó né? Arkanore dóra ibar maze dehá zadde saf gori felaibo. Buzón né, kiyólla militari hókumot, Miyau Lange de asé, age kakuye uju uju accíl de. Kakuye uju uju iyan ar zonore di, ite ehón Naingandor tamada. Hé, decór ite uggúa rashtrofoti hoó de né Bangla zubanot, decór uggúa tamada ite, decór uggúa raza. Power uán ar zonore diye. Toi kule hale, decór de asé itar bermani, muçor bútore ehón. Oinno oinno zaga maze paháçor maze diye de kakuye uju sumuju banai diye, itar zebor bútore bekkún. Bekkún itar manúic. Buzón né? Tar mani, ódode Miyau Lange iba, iya di dibe yo. Toi ehón ite Naingandor tamada, ziyan yar age de asé, itattú no accíl, iye power iyan ehón itattú. Tóile ere honikkattú kessú hoiyóre tará manaibaró nai. Ar de asé, Nainga Dhaka de asé, ere kessú goribar endilla nai, kiyólla ite bekkún Sinar thalali goredde. Buzón né, bekkún Sinar mosora laire zendilla gora fore, endilla goredde. Buzón né, toi buzá zadde, Arkanore de asé ankori Mog bagire saf gori mitai felaibo, en, yar age zendilla elan goijje, e mozin yad asé, bombari goredde. Hotá buijjó né? Ítara tó marat táibo, ítara Arkanor Mog folona dosona kessú no saibo. Tará marat táibo. Te Min Aung Hlaing itattú de asé ekkán arzu accíl de president or mazé tíaibolla buli. President kuwalaibolla buli tattú ekkán beci arzu accíl. Arzu híyan tar arzu te furaiyé de uwá. Oinno maincór arzu furaiyé de no híyan. Toi íba hono legal election no, íba illegal election. Hono ekkán dece welcome goijjé de asé né? Te president hoiyaré elan goijjé de, ceña goijjé nai, ummade hono ekkán dece ói tui president, añára toré welcome gorí, hén hoiyaré hoiyé de nai. Kiyólla íba dhahañtta Hitler election íba, Hitler president íte. Te híte Hitler boni giyé goi. Ar tar tokkar mazé, tar military group mazé ziín manúic ókkol asé, híin ó de tar manúic, tar icára loi aró goríbo de ziyán gorá foré yían. Edún Asian decór bútottu honó ekkán dece de asé, taré president hoiyaré, president elan gorí baade honó ekkán dece taré welcome zanaiyé de nai. Kiyólla íba dhahañtta president. Híte Hitler president, híte hono gom president no. Gom president óile uggúa president zodi honó ekkán decór mazé noiya boinné hén hoilé, hodún dece telifón goré, welcome zana, uikká goré, ikká goré. Itará háram honó uggúa, honó ekkán tar dustó decór dua, tar dustó Raciar de Cina asé, hítara foijjonto honó ekkán welcome goijjé de nai, zanaiyé de nai, sabac diyé de nai. Etolla híte Hitler, te Hitler. Toi ziín Arkanor mazé operation salar, salaibó, salar táibo. Héçe hodún asé dua, Mobbagir sombos ókkol garítti ettottor tin sair zone hañdók gorí gorí lamadde, héttottó sombos ókkol lamai lamai. Tarár mandang haza hazai, sombos di diyaré, turgula falde hon falder. Baade nazola dhakka dhakka diyaré mandang hazar. Baade Mongdu townor mazé zedún faní kéladde héçe manúic asé. Zoniya tin borator mazé dui borat de asé Ruáingga ókkol. Kessúye faní kéla saitó giyé, kessúye kélar, kessúye de asé aza gorédde héçe mari bizai der kúci lager, ó mare, Moge añáráre faní maijjé, faní kélam ma, ó to faní kélam ma mari, faní taní mari bizai diyé de ó diya. Há, aijja kolma foijjé de musolman ói baade, kolma uáre dhikká eri bori sori aré, uçé Mogor faní kélam ma zai aré de asé añára, ki gorír goi, support gorír goi. Taráre hemayot gorír goi. Aibó tuáñrar uore yó. Tuáñra yó zodi operation salailé, tuáñrar uore giya Mobbagir uore operation salailé, tuáñra yó honó basi no faribá. Uitará yó zodi laiccé mingillo kala buli hoiyaré, zettóma ítara mora cúru goríbo, tuáñrare yó zodi bicái diba laibo saf clear. Tuáñrare honó ere ziyañta táito no dibo. Noóile tuáñrare dhal banaiyaré muúnti dibo. Átiyar uggúa átot di di, fiskol uggúa átot di di, muúntu di meçaibo né, baade uitará Bormar military de asé, jet plane loi, helicopter loi operation salailé, dhallin bekkún mori zaibo. Uitarár fúañti fúañti. Enkala gorór baade ór. Aijja ze musolmanor feçor mazé óiyi, ze kolma sinar mazé loiyi, híinore dhikká bori sori eriyaré Mogor fúañti de asé, dhun, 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 sound baijja baijja nasor. Allah hefazot gorouk, tuáñrare buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.